Махмут, халкъ артист дегенни магъанасы уллуду, теренди. Ёмюрледен бери да жырчыла, жазыучула миллетни да, заманны да аллында келип тургъандыла, аллай бир борчлу да болгъандыла аланы аллында. Бир ажымсыз тынч жюк тюлдю ол, алай болса да, жюрегинден келген сёз бла адамланы эслерин бёле, алагъа жол кёргюзте жашагъан, ол затны кесине борчха алгъан къалайды? Мен биринчи айтыргъа, чертирге излегеним былайды. Мен жырларымда кишиге буйрукъ берирге, акъыл юретирге кюрешмейме. Аллах сакъласын ол затдан. Аллахха шукурла, къарачай-малкъар халкъым ёмюрден да акъыллы, билимли миллет болгъанды. Аны ючюн туугъандыла халкъыбызда Мечиланы Кязимча, Къулийланы Къайсынча, Дебо улу Кючюкча, Къочхарланы Къаспотча, Семенланы Исмайылча, а бюгюн заманны алсакъ, Ёзденланы Альбертча жырчыла. Мен жырларымда кесим тюзге санагъан затланы айтыргъа кюрешеме, тилеп, тилеген этеме, былай этигиз деп, акъыл юретмей, былай этерме эк деп тилеген этеме да, алайыны арасын ангылаталса миллетине жырчы, анга кёре эс бёледи, анга кёре сюймеклигин береди миллет да жырчыгъа. Мен ангылагъан алайды, Айма. Аллах жырчы болургъа фахму берген эсе, ол фахму миллетинге къуллукъ этерге, миллетинге ишлерге керекди. Олду жырчыны борчу. Керек болса, миллетни аллында барып, керек болса, миллетни ызындан чабып, халкъынгы къууанчы кёлюнгю жарытып, халкъынгы жарсыуу жюрегинги кемирип жашасанг, ол сагъатда эс бёллюкдю халкъынг да жырынга. Ансы, Аллах сакъласын, халкъынг суугъа батыла тургъанлай, сен тауну башында олтуруп, «Хей, алай этигиз, хей, былай жюзюгюз» деп турсанг, Семенланы Исмайыл айтханлай, аллай жырчы керек тюлдю Къарачайгъа. Быллай сагъышладан жаратылгъан болур «Къайгъырыу» деген назмунг да, Къаспот. Мен да, къараучула да бек сюйюп тынгыларыкъбыз ол назмунгу. Не этейим, энди къайры барайым? Жарсыууму бюгюн кимге айтайым? Жюген салып, гемудама минейим, абирек болуп, дорбунлагъа кетейим. Тору атым, сенсе тенгим, къанатым, жан бераллыкъ сенсе мени амалтын. Жангыз сенсе мен ышаннган жерде жан, кече-кюн да мени аллымы сакълагъан. Таулу халкъым, кёп къыйынлыкъ кёрген халкъ, сюргюнде да намысынга болуп сакъ. Бюгюнлюкде рахат кёкню тюбюнде нек жукъаргъанд сый-намысынг юсюнгде? Ёхтем халкъым, къайдадыла жашларынг, миллет ючюн аямагъан жанларын? Кетип барад адетибиз, сыйыбыз, дуния малгъа къул болгъанды мыйыбыз. Жыртхыч болгъанд жюрегибиз, къолубуз, ушагъанды маулутубуз, тоюбуз. Апендибиз унутады зикирин, эсде санай хызенинде элтирин. Бюгюн халкъны ючге-тёртге бёлгенле, жаудан тоюп, жарлылагъа кюлгенле, жарсыгъаннга суу бермеген сууапха машхар кюнде не айтырсыз жууапха? Окъ-топ этип атылтсам да жырымы, кючюм жетмейд уятыргъа халкъымы. Жюген салып, гемудама минейим, абирек болуп, дорбунлагъа кетейим. Тору атым, жангыз тенгим, къанатым, не этейим, бюгюн халкъым амалтын. Мен турама бёленнгенча тубаннга, Къылфу окъуй жюрегиме дарманнга. Лирика поэзия жазгъанны кесини кёлюн, кесини, къайдам, жюрегини халын кёргюзтеди. Алай болгъанлыкъгъа, керти поэтлени назмуларын окъусанг, бу мени юсюмден айтады, бу мени юсюмден къалай жазып къойду деп, аллай сагъыш этесе. Сени назмуларынг, жырларынг да къоймайдыла кишини сансыз. Къартха, жашха да, мыдах кюнюнде да, жарыкъ заманында да, ким да мени сезимлерими, мени кёлюмю къалай айтып къояды деп сагъыш этерчады. Ол Аллах берген фахмуну белгисиди. Алай а халкъынг бла бир ниетли поэт болургъа, бир муратлы поэт болургъа къуру фахму, тил байлыкъ да азыракъ болур, Къаспот. Тюппе-тюз ангылагъанса, Айма. Мен бир сёзле жазайым да, анга да бир макъам кибик къурайым да, аны да жырлагъан кибик этейим да, халкъ таба учурайым деп жазмайма жырларымы. Мен къыйналгъан, къууаннган адамны кёлюн ангыларгъа кюрешип, жюрек хауасын жюрегим бла иерге кюрешеме жазгъан сагъатда. Миллетни жарсыуун, къууанчын да электен сюзюп ийгенча, жюрегингден иялсанг, ол заманда бола болурла чыгъармаларынг ангыланчлы къартха, жашха да. Ат башындан джазмай, джюрегингден джазсанг, ол заманда келише болур джырларынг да халкъны джюрегине. Лириканы талайгъа бёлюрге боллукъду. Сюймеклик лириканы юсюнден айтсакъ, ол мийик сезимге аталгъан джырны сёзю, макъамы да ариу болса, магъанасы да болса, хар ким да джаратады. Аллай джырларынг кёпдюле сени, Къасбот. Бизни «Саугъагъа джыр» деген бериуюбюзге да кёп тилекле келелле, аллай джырларынгы бер деп. Аланы ичинде «Тюшгенчаса кёкледен» деген джырынгы айырып бек сюелле бизни къараучула. Энди ол джырны, Айма, «Тюшгенчаса кёкледен» дегенни бек кесим да джаратханма, хар джазгъан джырым аллай бир джаратып да бармайма. Макъам джазайым, къайдам, сёзле тууалла. Но муну къалай эсе да сеннге джазылгъан ючюн болур артыкъ деп, сюйгенме бу джырны. Аллах огъур этсин миллетибизге. Кел, тынгылайыкъ сора, Къасбот. Бир инсаннга мен аманлыкъ теджемей, билгенимча джашау эте келгенем, излемимча сюймекликге тюбемей, джюрегимде джангызлыкъдан безгенем. Джашил джазны гюл ийисли кюнюнде кёрдюм сени, джазгъа ушай къууатынг. Къарамымы тохтатхан эд бетингде, джюрегимде тохтагъан эд сыфатынг. Сеннге дери боз булутча кюнлерим ёте элле ушай айсыз кечеге, такъырлыкъ эд кёлде дайым нёгерим, джюрегим а термиле эд сюерге. Джазыуунг бла тюбешгенди джазыуум, кёзлерими джылытама бетингде, ачармамы джюрегинги къадауун, джашармамы мен кёлюнгде, эсингде? Энтда сени кёрюрге деп учуна, кечем келсе, мен сакълайма тангымы, кёзлеринги джылыуунда джууна, тазалайма джюрегими, джанымы. Мен джарсысам, такъыр болсам кёл этген, сёзлерингден талпыйд мени джюрегим. Сен излесенг, болур эдим кёлеккенг, дугъум кёзлю, джылы сёзлю мёлегим. Мен къоркъама этеме деп кемсизлик, сени кёрсем, башым кёкге джетеди. Джашлыгъымда джеталмагъан сюймеклик къартлыгъымда белгисизге элтеди. Къолларымы узатама къолунга, къалырмамы сен атымы сагъынмай, ай джарыкъча тёгюлюрем джолунга, сен джашауда барыр ючюн абынмай. Кёкге чыгъып, джерге тюшсем, ариулукъну мен излесем, кёз аллыма келед сени сыфатынг. Кёкде толгъан ай кибикча, джерде мелхум джай кибикча, нюр себеди джюрегиме къууатынг. Кёкде толгъан ай кибикча, джерде мелхум джай кибикча, нюр себеди джюрегиме къууатынг. Тюзлюк сёзню бар багъасын, адамлыкъны хар тахсасын сен билесе, ангылагъанса эртдеден. Мен бу джерден чыкъгъан эсем, джашай адам болгъан эсем, сен мёлекча тюшгенчаса кёкледен. Бир Аллахха ышанама, сюймекликге ийнанама. Аллах болсун хаман сени нёгеринг. Аллах деген чырт джангылмаз, бир инсанны ол ачытмаз. Нюрден толсун сени хар бир эртденинг. Айбатлыса, акъыллыса, хар неден да хапарлыса, Сен билмеген не зат болур бу джерде? Терсни, тюзню ачыкълайса, миллетинге къайгъыраса, халкъынг джашайды джюреги тёрюнде. Аллах десенг эм биринчи, халкъым дейсе сен экинчи, халкъдан тапхын джашауунга разылыкъ. Бек ашыкъгъан дженгил арыр, кесим деген тенгсиз къалыр. Аллах берсин сеннге тёзюм, сабырлыкъ. Джарыкъ эсли къарамынг да, сени ингил къолларынг да, джыйылгъан чат алтын кюнню джылыуу. Сен джюрегими джазыса, халкъымы сыйлы къызыса, кери болсун сенден джерни джарсыуу. Тынгылай джарыкъ сёзлеринге, къарай дугъум кёзлеринге, мен джандетге тюшген кибик болама. Бар ариулукъ тюрсюнюнгде, сен къатымда болгъан кюнде, такъырлыкъны джюрегимден къууама. Кёлде джулдуз джууунады, ай кечени джарытады, джулдузчукъгъа узатама къолуму. Сен чакъырсанг, сен излесенг, джашаууму джарыт десенг, айны алып джарытыр эм джолунгу. Сен чакъырсанг, сен излесенг, джашаууму джарыт десенг, айны алып джарытыр эм джолунгу. Къасбот, энди сюймеклик къалай болса да, граждан лирикала сёзден, макъамдан, магъанадан сора да сау миллетни барысына да ангылычлы, джууукъ болургъа керек болады. Аллай джырларынг да бардыла, къуру бюгюнлюкде болмай, тамблада, бюрсюкюнде халкъ джюрекде, эсде къалырча джырла этесе. Сау бол. Къайсы лириканы джазгъан тынчды: сюймеклик, гражданский, аллай магъана къайдан табаса, ол сёзлени къайдан аласа? Ишни тынчы бола болмаз, Айма. Хар иш да кесича къыйынды, сыйлыды. Ёнге адам этген ишин джюрегинден этсе, табады себеп ишинден. Ол къой, кесинг иги билесе, ашарыкъ этген сагъатда, ашарыкъны джанынг ауруп, джан салып этсенг, анга кёре татлы, дамлы болады этген хантынг да. Алайды да энди, джырчы болгъан а артыкъсыз да халкъ джырчы бир да къыйынды, бир да джууаплыды. Нек десенг, джырчы халкъны кёз аллында турады хаман, Аллах сакъласын, не терсейирге, не джангылыргъа эркинлигинг джокъду. Бир тюз адамны терс ишин, ушагъыусуз затларын миллет эслемей, не къулакъгъа алмай къоярыкъ эсе да, джырчыгъа уа аллай затны кечерик тюлдю. Халкъ да джырчыны кёкге кёлтюрлюк да, джерге басдырлыкъ да. Алайды да, миллетим меннге сюймеклигин берген эсе, меннге борчду ол сюймекликни, ол насыпны тазалай, мийикде тутаргъа. Аллах разы болсун мени къарачай-малкъар миллетиме. Къасбот, энди сен сюймеген бир сорууну берейим. Бир эки-юч кере кесим да бергенме, хар ким да сора болурла. Джазыучу къайдан алады аллай бир магъананы, къайдан алады аллай бир сёзню, ма ол назмула, ма ол сёзле къалай чыгъып барадыла? Хаман сагъыш этипми тураса, бир кюн бир сагъышынгдан келипми къалады, къалай болады? Айма, ол джолда бир унутмагъан эсегиз, бир айтхан эм. Аллай поэтле, композиторла бар эселе да, билмейме, макъам къалай келеди, сёз къалай келеди. Сёз ючюн, адам кече джукъларгъа джатса, мен аны къачан да айтама, къалай джукълап къалгъанын билалмайды да, билинмеген аллай бир зат болуп келеди бу. Аллаху Тагъала буюрады да, хар ишни буюргъан Аллах бу затны да. Аллахдан келеди. Меннге ненча кере соргъан эселе да, бир кере да мен анга толу джууаб табалмагъанма. Бусагъатда да айтдым. Назмучуну, джырчыны кёзю, къулагъы да джюрегиди дейле да, ким биледи, тёгерекге джюрегим бла къараб, джюрегим бла тынгыласам, тууа болурла назмула бла макъамла. Мен ангылагъан ажымсыз да бир зат барды. Джазыучу джазгъан затына кеси ийнанмаса, анга киши да ийнанныкъ тюлдю. Аны ючюн мен джырларымда джюрекден келген иннетими айтыргъа кюрешеме. А назму тизгин бла айтсанг а, мен джырлайма бир Аллахны кючюнден, адамлыкъны, ариулукъну юсюнден деб. Минг бир сюреу Аллахха меннге джырчы болургъа насыбны бергени ючюн, джырларым бла таулу халкъымы кёлюн джарытыргъа, джюрегин джылытыргъа мадар бергени ючюн. Сау бол, Къасбот. Къараучуларыбызгъа уа айтырым келгени, Къасботну февральда, Аллах айтса, «Атланайыкъ къууанчха» деген назму китабы чыгъарыкъды. Ол китабынгы, Аллах айтса, тюкенледе да кёрюрбюз, окъугъан да этербиз. Аллах буюрса. Къаллай бир джылны затлары киргенди, Къасбот? Эртдеден, айтыргъа, гитче заманымдан, алтынчы, бешинчи, джетинчи класслада зат джазгъанларым джокъдула. Ол назмула, къалай эсе да, Аллах буюрмады китабыма чыгъаргъа. Бу бир 84-чю джылладан, 85-чи джылладан башлаб джазгъан назмуларым да киреди. И тюненеге, къайдам, бюгюннге дери джазгъан аллай назмула. Аллах айтса, Аллах буюрса, деб, джырларыма тынгылагъан халкъым сюйюб, алагъа да сюйюб окъурла деб ышанама. Аллах айтса, игиди да, Къасбот, кесими атым бла да, студиябызны аты бла да, къараучуланы аты бла да 50 джылынг бла алгъышлайма. Уллу насыб, саулукъ сеннге теджейме, юйюнге, юйдегинге насыб, игилик, ашхылыкъ, дагъыда джангы джырланы сакълайбыз сенден. Аллах разы болсун. Сау бол. Сау болугъуз. Ёмюрден да халкъым келгенд аты айтылып, джандет джерни Аллах бергенд бизге айырып, джарыкъ сепген джюрегиме, джашау кюч берген, сенсе джерим, туугъан элим, Кёккёз, Учкекен. Бу джерледе туугъан улан болмай къалмаз эр, къарачайлы, къууан, къууан, бизникид бу джер. Сау дунияны хазнасына ауушдурмам мен хуна ташынгы бурууда, нюрлю Учкекен. Сени кибик эл тапмазса, излесенг джерде, сен кесингча бир къралса къралны ичинде. Аллах меннге насып бергенд сенде джашаргъа, орамларынг, мекямларынг ушайд шахаргъа. Тёшек болуп Шам топурагъынг, ташынг, джастыгъынг, сенде къаллыкъла санларым, чыкъгъан кюн джаным. Ба этерим хар ташынгы, джетсе кючюмден, къан тамырым, джан тыбырым, Кёккёз, Учкекен. Оджагъынгдан чыкъгъан тютюн балхам джаныма, джетдирмесин Аллах сюргюн энди халкъыма. Ненча-ненча туудукъларынг бушуу кюнледе сеннге тарала къалдыла къумлу тюзледе. Аллах бизни кери этсин зорлукъ къапхандан, бабалача термилтмесин сеннге узакъдан. Къол аязында Аллахны тургъанчаса сен, джаша кёрмей чырт палахны, джуртум Учкекен.